Eh, Shela Lamu. Mm. Omanyete ekero okogenda Mombasani, kwa mfano tuseme nitoke hapa niende Mombasa, mimi naitwa mtu wa bara. Nimet- Mtu wa bara. Eh, nimetoka bara. Ekwarwa ense enyomo. Yaani mimi ni mshamba Wacha tu, kugua. mimi ni mshamba. Kuna watu wa pwani eh, wanajua kuogelea, wanajua eh, mambo ya biriani, wanajua zile wa, Mahamri. mahamri eh, wanajua mnazi eh, eh, wanajua kukuna mnazi wanajua inaitwaje ile Na kile chombo cha kukuna nazi kile Eh, kinaitwa inaitwa mbuzi mbuzi. mbuzi ile Kweli kabisa. Unajua kuna majina yana ma maana zaidi ya tatu Kweli. Eh, kuna mbuzi mnyama kuna mbuzi ya kukuna nazi na vitu vingine vingi so omongwana oyo omosacha oyo ekero aruga enchera egwataka goteba ng'a ngwekorera riria orogende kwerenda akabenguri otire osoe boino oche komanya chikaunti echio omongwana one ere agekorera riria agateba ng'aki igo ntagete kogenda Mombasa bwana goika nsoe ebari india aria ndarora iga iga ase ng'aki gose ache chinkegwa ng'ete mama Beach. eh ng'ite ng'ete mama ngina moino ndarora ng'aki abasongo bare. Waterfront. Yes. Nasomire ebinto ebi ama eh, Kingocha gosomera chigazeti ebitata. emiaka emenge Eh, na emetandao. Nyakoigwa emegano yoka. Hey, Tinkogenda na inche tiga ng'ekorerani chibesa iga tinche nkorigia. baminto. Ah, wacha nifunge safari. Jamaa akafunga safari akaelekea Mombasa. Yeye Katoka, yeye katoka, peke yake. Eh, yeye peke yake solo hivi. Kakata kona hivi akaingia Lamu. Katoka kaunti, kaunti ya Mombasa akaingia Lamu kaunti kule maeneo ya Shela. Teba bwana bono tiga aratara omanyete na omwoba akorora emerindo ya amache osukara ake. Gakona goetaeta akaumera omonyaroka gete. Eh, ni mpwani bwana. Mtoto wa Heroro. kike aliyejibodoa akabodoka vizuri. Umevaa dera bwana. Mefaa dera, mefaa dera bwana. Alafu kuna kaupepo kidogo kanapiga dera. Nakwambia. Inapepea kama bendera ya Kenya. Lakini kuna miili ya dera, lakini tutazungumzia hilo hilo baadaye siku ingine. Eh, alafu wazora mavazi najua na tatizo. Bono muungwana ye Eh, na ushamba wake na ubara wake akona wakwe mbali ngembara bale. Eh, ona ono jigera tikete chini siakirite kiri Arwete ba. tabathi gari kubikure kanyaza akira ga t-shirt mbe gwake riberera iguru rire umungwa Na bope shoes iga mbe gwake kyari bera ri iguru. mungwa atigite baki efune akiye ga iga Eh, jeans. kai chini siasubete belt yakirite kiri ebikoroto gabegete ebie bitambe ebi Kama kama ati getakire. gakora kugira mura tabathi sababu akugira mura Mombasa ande. kai na riko pwani pwani na bekorora ni ngeje okonyora omonyaroka oyio Eh. ekobeteria mokwani gakire eche ninche bomushamba bono kong'itare tiga mokwanie terere twaumera Maisa kundu. akae rero twaumeranira egekoba tiga kebe kamokwani bono omanyete korwa eruga rere gotumeka bari baikugi gose Ehe. Ekiria ekegusii ekiya sana ekegusii omanyete Ehe. Tata agachi kogikiania eruga eye, achi kogikiania anyore mpaka bwe gokwana ekegusii oria omobori ng'a aye semaje kaka ng'a obe aye otageke mogusii. Wasemaje kaka? Ah, ng'a yaya nabora ng'a igwa nakuuliza unasemaje? Ah, nasema wewe ni mzuri eh, nimebambika na wewe. Ati wanipenda wewe kaka? Eh, ndio bakagamba nomoswati oyio Akang'ang'ana finally akamake a point. Eh, aka- point ekaigwekana bono mosubati oria okomoboria iga kwana korora kwana gocha ng'a eh, bo, hapa nilitembea siku fulani za nyuma kidogo Wakati tulikuja music festival. eh, lakini ni kama hii place naona ni kama imekuwa mpya mpya eh, kuna mabadiliko yamefanywa kidogo Aha. Komorora ng'aki rende bwetingete iga bwana riberera iga neribe abanto mbari gwetinga kabere eye. Basa kweyeka. Eh, inche bono nabo inche am a cold blooded animal. Bire riria ogoteba tindigweti. Okay, omoiseke okomoboria inche otagete? Eeh, igo ntagete nkoe condition eyemo yoka, erinde toigwanane naye, hata unaye tunaeza tukarudi bara na wewe. Kwanya gosoa nyancha. Okay, tindaseka. Tiagi- tiagi Omongwana omanyete ogoteba ng'aki, ekero twachete aa, Aha. inche naagete ontimbu buya goetania abanto bonsi bachete aa. Ekero twachete aa wanafunzi. Eh. So mimi nataka uogelee kutoka hapa mita ishirini peke yake. Oake ontimbu 20 meters. 20 meters. Gochia enyancha ime naende oirane. Eh, ukifika pale urudi hapa, sina swali, tunaondoka na mimi nitakuwa wako milele. We? Mongwana oria agaaka esabu, nabwate ebag yaye. Iga agosoa na echinisi roche. Okay. Nomwoba naende nomosoko akaka kaenda pembezoni kidogo akabadilisha nguo. Akarudi kama amekanyaga chini. Yuko tayari kuogelea baharini amfurahishe binti amchukue. Ajishindie binti Eh, wa bana. pwani bwana. Eh. Tata tiga achie gochaka goaka ontimbu korwa aa, asuke emita eyemo eya kabere, ntwenti atebiwe omanyete, eya gatato, nabo agenderete konya goita amagoro roche mpaka mpaka goteba are koruta amagoko rende ase akonyara. Buna akorora chimovie. Eh, buna akorora chimovie nabo agokora aria ime gochia gotema, kai kai, ani enchera nere otakeire bweteke omanye gobalansia amache igoro, Ehe. otherwise ontimbu togoaka bosa igo. Agaika chimita isano na emo, akaengerwa, agachaka korimera. Agaaka enduru korwa roche, agateba ng'a gaki narimeire nkonye, nkonye komoranche. Omoiseke oria ogoaka esimi ase aba omanyete abankwana mbare bakobaria roche bamanyete goaka ontimbu, Rescuers baria eh, rescue eh. Kobakera ng'a eh, tafadhali njoo muokoe huyu mu jamaa tuko bara hapa, alikuwa anadanganya juu ya kupiga mbizi pale kwa bahari. Bakominyoka bwana bagakonya omongwana oria, omongwana oria ekero airana gocha. Iga atebete ng'a karatiga kwanza ndarabeke chianga, manye kobatebia ng'iki kiambera roche. Agesoka, akamita chianga chiria chiaye chiarenge amache, akabeka ebag ime, enchera aruete abwo mbamanyeti. Akarina etuktuk na chire chinyinge bwana. Enchera aruete abwo mbamanyeti, iga abangereretie esabari kegima, agatoka gusii. Iga atogete gusii. Wee. Konya obogima bwaye bwachire. Omanyete iga are gosoa aria ayang'use rimo kabere. Okay, what was in the mind of this woman? No, jamaa alikuwa ashakubali kwamba yeye anajua kuogelea. Omosubati oyo ere karoche oyo nkorwa bara arwe korwa, nki kiarenge ase amatemo aya akomoa, ing'a Akontimba omanye gocha togende. Is, was that enough No, to bono iga atagete komanya obomaene bwa omonkwana oyo, ekiagera oitabire, iga aexpecteti amotebi ng'aki mimi kusema kweli nimetoka bara sijawahi ogelea kwa bahari. Ah, so honesty yarenge under test. Yes, alikuwa anataka kupima ukweli, akasema jamaa anadanganya. Ndio maana akamuitia wale majamaa wa kuokoa, otherwise angemwacha. Ekiagera are gotestia kama omonto nomokora, saidia hii ji hii mtu imetoka bara, saidia hii itoke hapa. We. Iga egento otari kwenyara, anchera na ng'a ekegera tindi konyara. Yes. Gento otari konyara tiga gwesigeka. Kweli. Aye anchera na ng'a gento eke gaki bono ntagete nkonyu, egento eke obomanyi bwane boigete ase aa. Kweli. And by the way, you will only grow if you accept ng'a ebinto mbire otamanyeti ense eye. Yeah. And recognize and appreciating ng'a indeed timbanyeti gento eke. Kweli kabisa. It is until you accepting eskill eye tinyebwati nario oramanye gose omonto arerue gokorokereria omanye egento. Tiagwesigeka ng'a amandasi inche maete koiyora chisuguku chionsi inche nabere nkorosia korwa obwana. Rosia bono kanda, orete amagaka are emesa. Ng'a chisamusa inche maete korosia. Korosia esamusa tata, kwabeka chidengu ime, omonto atarachi nonya nokoroma chiaitekire chionsi korwa Lakini, egento gete gekari gokoria esuguri, kwanya korora esuguri yokoruga. Nakerora ke Nakerora kegima. Okoyerigeria ase okoyeromera korwa, igo omanyete ng'aki, ekobuga ime buna chinchigiri ntebia abae, yaani it is very di- ancherana ng'aki egento eke tokemaeti. Timanyeti Ase gento eke amasikani amanene. nkonye manye egento eke nchembe better mambia. Very serious. Yeah. Nonya na omena actually, onye tomaeti kokaranga okorosia omena, teba ng'a gento eke timanyeti. Nkonye. Eh, rangeri gwiri. Wiri gaki ende- wiri gaki Eh, gaki ende iga notes ase Eh, amasikani. gaki nkonye. Yeah, ng'aki o- tiga mbere ang'a iga manye Eh. ng'a naki gocha kwana chi'egetunguo kiao. Eresio y'ebiguta Yeah. egetunguo ng'aki ekogenda. Ne ebiribiri naki okobeka eng'ani. Eh. Okobeka ebiribiri omonto ogoita omosani bwe chingoko tari. Haifai bana, haifai. Twachiete ase gete akwayeyoria twasabire agatoke na omosani one. Eh bono. Tonya goteba ase bwachire, ase bwachire gwasabire agatoke. Eh, bono twarure instructions iga motobekere karare gake. Aki, kwa umbali. Kwa umbali add to test. Whoever the chi the chef was or the cook I think nabwate egrudge na intwe. Nabwate egrudge na intwe. Iga abakenyerete. Aakire buna ebitunguo. Omwana oria achi gocha "Gae, twakure. Gaki. Gakana eki tintageti ekio. Onya amache enywe, ira ritoke riao. Gwakana kaku gwakana tuna mbuya mono. Eh, naete emori onye gokonyara. Tiga gwesigeka egento otamanyeti. As what I told you one time, mm? Inche I take time ku understand myself and equally I take time ku understand my friend inki akonyara gokora. Dodos, inche in my life I believe in growth. That is why egento ntagete enchera gekorwe, igo nkoegeria omonto egento ekio na komoa instructions ng'a inche ntagete egento eke, ekero gekorosigwa kiarosigwa iga na iga na iga na iga. The same way I expect omonto antebie ng'a, egento nkere ogoikera ase gete gwakora iga, eh nakong'u sana omonto gochengi lakini it takes time na kolearn kogicha obe flexible. You can change, inche I believe omonto nabo agochange by the way, Okay. but change will come if only you accept ng'a norasegete obwenerete okonywa enchera obo obo Omanyete, egento ekiya. egento gegokobera gegokong'era abanto egeke sana gwancherana ng'a tomanyeti egento, bono nki gegokong'era? Because ndiri tomanyeti tomanyeti. Yeah. Naroche omogabana bwe ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati, ogotenenia abakori emeremo b'ekaunti aria estadium, mongwana onde okoboria ng'aki, akaboria mongwana onde ng'aki, aye rende emeremo yao nere. Ari arikire buna ehe ehe. Emeremo yao nere, inche yaani omonto ere your excellency I'm a driver. Aye monkobere ase epickup eria, Yeah. moe ekebungu abogorie. Manywa. Manywa. Iga asogete korwa edasi igoro, gaika anse. Agotara confident gochia ase Eh, pickup. Agaika, taigeti ase pickup. Eh. Akaiya amagoro arete kabere akaimokia amagoro ate gaki your excellency ndakere timaeti magoro ayio. Timaeti koendi gari. Ng'aki rende orikire aa? Eraisensi mofukere. Timaeti koendi gari ase amasikani, igo ndikire buna omontereba. So, Lakini aganchera ribaga acha korina na abanto, Okay. egekina. Ekiagera bacha koyiokia etume ase abanto ime. Aye tata. Nkwaroche omonto okoenda einterview egento ekia I think ne video yarenge online. Einterview ya omonto are korigia gose ne plant operator, abanto bakoendia ebirogo ebiragita ebi bikorema amaraba bikobekera chiga chitipa ime amaraba. Eh. Eh eki bono okia. Gose ate gwabekire etipa amaraba. Eh gose rina igoro eki ekeragita eki okia rusia amaraba aya chota iga, beka gochia aria. That is the end of the test. Obokombe bwamete goita abanto. Nonye nabo bagokora interviews, Gose abuche Nyasae obakonye. gose abuche etipa aendore. Iga tokora amagazeti aya toenda ase tokora Torora togenderera buna tibwati moyo ase Gose batera arokorokwa omowakili omowakili Jane Matoke komorigia ande ase esimi actually I want to understand iga ateba nkorigia are ekerogo kia obogavana timbwati issue nere korigia ekerogo kia obogavana but the issue mbwate neye inki gekoera abasubati abange batari gwesokia korigia ebirogo bia ogoakerwa chikura and they depend on ebirogo bia nomination na appointments. Thank you. Very nice discussion. Yes, nitakuwa namuuliza maswali mawili matatu eh, alafu tukisonga mbele. Nyore gazeti yao ya Taifa Leo bwemanye yo munayanda manga ase enchera y'oboikeranu. Gazeti ya The Daily Nation nibwate amanga omonche omotiga.